グローバルフォーラムの主催で日本国際フォーラム共催の欧州政策パネル国際ワークショップ日欧協力の未来欧州グリーンディールとデジタル経済の観点からを開催させていただきたいと思っております。まず開会にあたりまして当フォーラム執行世話人の渡辺より挨拶を申し上げたいと思います。よろしくお願いします。渡辺真由でございます。本日は公開のパネルということで多くの皆様にお集まりいただきまして御礼申し上げます。本日は欧州側から欧州政策研究所 CEPS、こちらはEU の政策立案に主導的な役割を果たしている EU のシンクタンクでございますが、こちらからラノー理事長、本日はよろしくお願いいたします。それからエーゲンホッファー先生主任研究員がご参加いただいております。また日本側からはグローバルフォーラムの中に組織をしております欧州政策パネル主査の渡辺博貴先生、日本国際フォーラム上席研究員で帝京大学教授であられます。また登壇順にメンバーの福田浩二早稲田大学教授、それから中村俊也名古屋大学教授、そして伊藤武史東京大学教授、伊藤さゆり日清基礎研究所研究理事、それから田中祖光東北大学名誉教授の先生方に本日はお集まりいただきまして、国際社会が現在注視しておりますテーマグリーンディール、それからデジタル化デジタルトランスフォーメーション DXという分野における日欧協力の展望についてご議論をいただきます。実はグローバルフォーラムは政策志向の国際交流をメインとしている組織でございますが、実は日本国際フォーラムよりも歴史は古く、1982年の冷戦下で日米欧州カナダの4極フォーラムとして発足しましたけれども、その欧州側のカウンターパートが本日共催のセプスであります。また共同できますことを嬉しく存じております。さてグローバルフォーラムは2019年に日本の政治、経済、外交を構想する上で欧州の戦略的重要性に着目しまして、渡辺博貴先生をチームリーダーにお迎えして欧州政策パネルを組織してですね、欧州の実像について多角的に分析して、成果を発信するということを目的に日本国際フォーラムとも連携しながら活動を重ねてまいりました。これらの成果をまとめて刊行されましたのがこちらのブックレット政策論考集なんですけれども、 JFIR ワールドレビューでございます。特集が欧州政治のリアル、残された課題と日欧関係の行方でございます。こちらの QR コードからもウェブ上でアクセス可能でございます。よろしければご覧いただきたいと思います。渡辺博貴上席研究員による関東論文世界の中の欧州のこれからの欧州をどう見るかについてご寄稿いただいております。またラノー理事長からも新欧州委員会、発足に成功するも EU は、荒波の中という特別寄稿もお寄せいただいております。またパネルのメンバーの先生方からも欧州を読み解く上での重要なトピックや地域情勢についてご考察をいただいておりますので、お目通しいただければ幸いです。それではこれより本日の議長を務めます渡辺博貴先生にマイクを言いますか、進行をお願いしたいと思います。よろしくお願いいたします。渡辺理事長どうもありがとうございます。高津さんどうもご苦労様でございます。今日も皆さんお集まりいただきましてありがとうございます。今日は国際シンポジウムということで、ラノー先生エーゲン・フォッファーさんをお迎えして EU のグリーンとグリーンディールと、デジタル戦略についてお話、あるいはまたお話を聞き議論したいと思っております。ラノー理事長どうも今日はありがとうございます。お忙しいとこ。それでは最初に、私の方から、頭出しということで、一言お話しさせていただきたいと思います。今日、グリーンディール、それから、デジタル戦略、EU のですね、デジタル戦略ということを二つのテーマに掲げました。もちろんこれはフォンデライアン委員長が、
委員長になりまして掲げた大きな2つのテーマでありますけれども、今日はこの2つの話を、どちらかといえば私の聞いているところだと、ラノー理事長がグリーンについてお話しいただくということを聞いております。まあだとしても、いずれにしてもこれをグリーンディールと、それからデジタル戦略というのは、別々に異なったものではない。切り口は違うけども、両方が一緒にジョイントする形で、組み合わせた形で EU の今後の統合の発展につながる、そういった方向性を持ったお話だと私も理解しております。皆さんご案内のことかと思いますけども、冒頭簡単にですね、グリーンディールについて、いくつかの、EU の動きを、ご紹介しておきますと、2019年の12月、欧州グリーンディール打ち出されまして、2020年欧州3月に欧州気候法、ヨーロピアンクライメットロー、それから、同じ月、サーキュラーエコノミー、アクションプランですね。サーキュラー経済、エコノミーですね。それから5月に農場から食卓へ戦略、ファームトゥーフォークストラテジー。それから、同じく EU の生物多様性戦略、2020EU と、それから、同じ9月に有機農業のアクションプランのロードマップ。それから今年に入りまして1月にエコスキームに向けた支援対策などという形でグリーンディール具体的な形で進められております。まあ基本は脱炭素、温暖化停止、ニュートラライゼーションですね。2050年までのニュートラライゼーション。これを目的にして、それがまた経済成長と両立し得るものにしていくと。いう目標を掲げているかと思います。まあ、その意味では、日本と、同じ方向で協力できる点もたくさんあろうかと思います。そして、この経済成長と結びつく中で、気候変動が経済の近代化への変革、欧州経済の近代化への変革、そういう方向で進んでいこうとしているのではないかというふうに考えられます。もちろん、炭素税なんかを考えますと、これは EU の財源の問題とも関わってきます。広く大きな問題であろうかと思います。他方で DX ですけれども、これは2015年デジタル単一市場から一応出発したと考えているのではないかと思いますけれども、その後2016年のクラウドイニシアチブ、2018年一般データ保護規則、GDPR ですね。これはよく日経新聞なんかが扱って議論しておりますけれども、それから2020年デジタル戦略と称して、欧州のデジタルの未来の形成という方針を改めて打ち出し、2021年にはより具体的なデジタルの10年のためのデジタルコンパスという形で、新たな、より具体的な形で進めていこうとしているわけであります。こうした、デジタルの話というのは、当然、経済や、社会インフラの構造改革、そして、また、ひいては、グリーンの話とも結びつくわけでございます。そういったあたりを、どういうふうに、EU が進めていこうかということを、今後の展望と、それから、当面する可能性のある、直面する可能性のある問題点についてなども、ラノーさん先生はじめお話ししていただければと思います。私自身は、ちょっと炭素化の問題とから、脱炭素化の問題と絡めて、エネルギーにとても関心を持っておりまして、脱炭素化はいいんだけれども、次のエネルギー、どういうふうな形になるのかということ、また後で質問なりご議論をさせていただきたいと思いますけれども、そんなふうな関心を持っております。まずはキーノートとして、ラノー所長から全体についてのお話をまず伺いたいと思います。どうぞよろしくお願いします。
Okay, good morning or good afternoon there in Japan. And good nice afternoon. To see you. Yeah. And pleasure to join you to debate an issue which is hot in Europe. It's not so hot in Brussels. I mean, we don't have too much of a warm summer this year, but the issue of the Green Deal is a hot theme in Europe. We expect another package of proposals, what is called the Fit for 55 next week. We had other proposals this week on green bond standards. We had the sustainable finance package in April. I will all speak about this. My colleague Christian has not yet joined, but he's our energy expert. I follow more the financial angle. My colleague Christian is the energy expert and will join a bit later. He said around 12 o'clock, 12:15. So, but he knows much more than me about the energy side. I follow the financial side. もしもし、渡辺ですけど。I have a few slides which I want to show with you, share with you, because it makes it easier to make this presentation and to make it understandable. But on the slides, I have also links to documents from the commission, which you can then, if you want to look at it, go into more detail. So I go to my presentation now, and I put it on, and I hope, let's say, you can see it there. So I go to the first, you see this? Is this okay? Yes, it's okay. Okay, so I will speak essentially about the sustainable finance framework, on which the EU has been doing a lot of work for the last years with what they call the taxonomy. I will explain this in a moment. Don't worry, I have only three slides, so I will present this briefly and then we can have questions and I can hear, let's say, to what is going on in Japan on this domain. But this is extremely important about a part of this big shift which is going on, of which the EU wants to be the leader globally in setting norms for what is sustainable finance for European activities, but also for global activities. So let me first set a bit the context, what is this about? And certainly in Europe, green is nothing new. It is something we have been speaking about for 40 years, 50 years. We have green parties in Europe. We have green parties which are the strongest probably in Germany and which are expected to be probably a big gainer in the next elections in Germany, which are in September, with a possible green candidate for the succession of Merkel. But what we need to know, let's say, that this is a moving target. So something which is green today may no longer be green tomorrow, or something which was green in the past, or say which was not yet green today may be coming green in the future. So it is something which is sometimes very dynamic, but it's part to what is the EU Commission is trying to do, a big structural shift in the economy to adapt to what we call the Green New Deal. The classification which we mostly use are the climate targets, the Sustainable Development Goals, but the SDGs, Sustainable Development Goals, but we also very often speak about the ESG goals, which is the environmental, social, and governance goals. I will explain this in a moment, but there's certainly a big demand from public opinion in Europe, let's say, to go into this direction. What we see, however, is that industry and governments are not ready, which we see, for example, in the car sector. The car sector in Europe is absolutely not ready to produce electric cars. No, they have started to do it because of international competition, amongst others from Japan. Japan was one of the first to have hybrid cars, but also to have fully electric cars, which were in commercial networks. Then came the US, but Europe was behind, which is an example of the fact that industry was not ready at all. But we see there is much more demand than supply. For example, if you look again at cars in Europe, there's a lot of demand from
consumers for electric cars, but for example, the networks, the infrastructure for electric cars with charging stations is not ready at all. So it's a big structural shift. And I only mentioned, for example, cars is one element, but if I think about energy production, energy consumption, also there, let's say it's a big shift which is ongoing, which we are planning since a long time. I refer also to the energy production at the level of households, let's say with these solar panels on the roofs, which you see everywhere in Europe. You see it in Japan as well. You see it in the United States as well. But we have this transition towards renewable energy sources already since at least 20 years. What is the most important concrete thing which we want to achieve is this net zero carbon emissions by 2050, let's say, which are the Paris goals, and what the Commission will announce later this month, which is the Fit for 55. If they want to have a reduction with 55% of the emissions already by 2035. So that will be announced normally next week. So we should become more climate resilient. And what we're doing in the domain of finances is what I've explained in the next slide. First of all, what we've been doing is we've set a taxonomy, which is basically a series of definitions. What is environmentally sustainable in the domain? What should we pursue? And this is basically agreed upon in this taxonomy, which I have on my next slide. So what is a taxonomy? It's a list of activities with performance criteria for the contribution to the environmental objectives. And these objectives are mentioned below. So they have to do with climate change mitigation, climate change adaptation, also sustainable use of water, circular economy, pollution prevention, and then protection of healthy ecosystems. This taxonomy has been discussed for 2 years, was announced about 3 years ago, and is now the subject of what we call implementing acts or delegated acts, meaning detailed legislation on the basis of what is the definition of what is sustainable from a climate change perspective. And for example, on Tuesday, the Commission made amendments to the delegated acts, which they produced on what, for example, climate change mitigation and adaptation means. There's a huge discussion about this in Europe. Take, for example, a debate on what is sustainable for example, in agriculture, what is sustainable in forestry. And Nordic countries have reacted that they want to continue to burn, for example, forests, whereas others things that should not be done. And that is part of these delegated acts. So that is being discussed at the moment. I have the links into my presentation at the end if you want to have a look at this. But this is hundreds of pages of implementing acts which are being discussed, which set the definition, what is sustainable and what is not. So that is the basis, this taxonomy, which is now being detailed in implementing acts, which is also applicable, for example, for Japanese business, if they're active in Europe, will have to follow these implementing acts regarding what is sustainable in their production processes, for example. What is ongoing in addition to this, we have also disclosure regulation, how companies have to disclose what is sustainable and what is not. And we speak about this in the context of this, about the double materiality. Of course, you have accounting rules which said, let's say, what is material from a financial perspective. But then there are the other rules, which is the non-financial reporting issues, which is the other set of what companies have to start to disclose to the markets increasingly. And there was already a non-financial reporting directive in 2014, which said what companies had to report to their shareholders or to the stakeholders, and which is already applicable since about 7 years. We made a study, a set for the Commission on that, on the cost of implementing this regulation, which seems very reasonable. And there is a new proposal now from April this year on what is called the CSRD, the Corporate Sustainability Disclosure Regulation, which has much more rules on what corporates should disclose as part of their sustainable production processes. So that is regarding disclosure,
Then we have something as regards benchmarks and funds, which are said to be ESG funds or which are environmentally friendly funds, because many consumers have bought with their savings index funds, which are called green funds, but the EU wanted to make sure that they are effectively green and that the proceeds of these funds are effectively invested in green products or in green producers, not only that it's not a form of greenwashing. There are also rules on fiduciary duties for investment fund providers. Again, if you're saying you're investing clients' monies in a sustainable way, that this is part of your duty as an investment fund manager to do this as well, and that you can be basically penalized in case you're not doing this. Then there are also rules for those which provide ratings of what is sustainability. For example, rating agents say that a product is sustainable, yes or no. There will be rules, they're not yet public. There will be rules also for these rating providers. Like for example, if Moody's or Standard & Poor's say these are sustainable products, they will have to follow EU-wide rules. And there are climate benchmark standards, which were also announced last year. And also on Tuesday, the Commission announced green bond standards. So with the voluntary standards for what is called green bonds. If you want, I could go back on, go into this in a moment. But something you may know, which is important for you to know, that's that at the moment, there is about 1 trillion green bonds outstanding, or bonds which are called green, upon a total of 112 or 115 trillion total bonds outstanding. So now not even 1% of the bonds, total bonds outstanding, is green, according to the standards of the issuers themselves. But there is something which is called the International Climate Bonds Initiative, which says that only 1/3 of these green bonds are effectively green according to the standards of that Climate Bonds Initiative. If you want, I can go into this in a moment and explain this in more detail. What is coming more is what I told you already, is this Green New Deal, the Fit for 55 package, which will come next week. There is also the adaptation of bank capital standards. So if bank invest in sustainable product, they will have a lower capital standards than for other products. And there is a whole debate among central banks and prudential supervisors, what could be the impact on systemic risk of eventual investments in non-sustainable products. If, for example, we have climate problems or storms, etc., which are caused by climate change. So I explained the taxonomy already, what is the taxonomy, and then which is the link with other policy areas, as was explained by the moderator in the beginning. This is linked with many other policy fields. It's not standing on its own. We have at the moment what I explained in my article for the journal of your think tank, the basic, very important recovery and resilience facility, RRF, which is the EU recovery program for COVID, which is now a facility of 750 billion euros, which member states can use to relaunch the economy. Of that, at least 30% has to be investment in green, which can be in digital, can be in transport networks, for example, railroad networks, but at least that much, because it's EU money. The EU is also working on this financing of this transition to the sustainable economy and to provide additional facilities for this. What I mentioned, for example, for the bank capital standards is part of that. There's also a big plan, which my colleague Christian will speak about this in a moment, on the reduction of greenhouse gas emissions in many different sectors. Action against greenwashing was mentioned already, and on green product labeling. An important issue which is very much feared by external trading partners of the EU is what we call the cross-border adjustment mechanism, the CBAM, which is a kind of a tax for products which are imported in the EU, which are not produced according to the EU standards. It's a form of a carbon tax, but that's more a trade tax for products which do not comply with our criteria, but it seems to be also protectionist.
Then we're also speaking about carbon taxes within the EU. We have already carbon taxes, but there are could be more because, of course, a lot of revenues from the states come from excise duties on fuel. There are plastic taxes called, speaking about plastic taxes, they exist already in some states, but not at an EU level. And then there is a circular economy action plan, etc. So these are all the older initiatives. Just that's it, to put it in a nutshell, I have here some links to these documents which I mentioned if you want to read more about this, because there's a lot which is available on the Commission's website on these matters. And I leave it there. Thank you very much. はい、ありがとうございました。まあ、導入として大きな流れ、それからラノン先生が強調される点が指摘されました。それではもう早速ですけれども、私たちパネリストの方からコメントないし、議論を発出していただきたいと思います。まずこの順番、プログラムの順番でいけば福田先生になっておりますけど、福田先生、伊藤さゆり先生、田中祖光先生という順番でお願いしたいと思います。よろしくお願いします。福田でございます。私はデジタルの方の話をさせていただきたいと思います。画面共有、これで見えてますでしょうか。大丈夫でしょうか。見えております。はい。デジタル化による持続可能で、対等、公正な競争環境の整備、そこで日朝協力がどういう分野で課題となるのか。いうふうなことについて少し考えてみたいと思います。で、ご承知のように、日本もヨーロッパも、とりわけ2019年12月のフォンデアライエンのグリーンディールとデジタルリフォーム、デジタルトランスフォーメーションの話から、日本も昨年の12月に同じようなグリーンとデジタルのですね、成長戦略というものが出ました。そしてまたカーボンニュートラルの話は昨年の10月に現在の首相がですね、声明を出しております。そういうことで協力できる部分が少なからずあるんだろうということで、EU についてはすでに渡辺先生から戦略のそれぞれについてご紹介をいただきましたので、ここは飛ばしていきますが、歴史的な流れは2015年あたりを起点にして GDPR のようなもの、そして昨年のデータ戦略というものが出てきて、ヨーロッパのデータ空間を作るというふうな動きへとつながってきたんだろうと思います。でそういうことで、デジタル主権というふうな言葉、デジタルソブリニティというふうな概念を使ってですね、これからカミングの方になると思うんですが、GAIAX といったような形で、ヨーロッパの戦略というものが練られています。で、デジタルの資本主義というのは、デジタル情報が価値の源泉となるわけでありまして、デジタル技術を駆使して、差異と希少性から利潤を獲得し、デジタルコンテンツの限界費用はほぼゼロに近いので、消費者の意識というのは所有からアクセスへと、サービスのアクセスへと変化していく。そういった中でシェアリングエコノミーや、先ほどラノンさんもご指摘のようなサーキュラーエコノミーといったような流れというものが出てくるんだろうと思います。で、DX ポリシーとしてコミッションは、こういうふうなものを挙げております。同じようなことで、日本ではどうであったかということで、自民党は2001年に、こういうプランを立ち上げようとして、2015年までにプランをちゃんと作るというふうなことになっておったんですが、実際にはずっと伸び伸びになってきまして、経産省が中心になってですね、2018年に、小さな部会を立ち上げて、DX オフィスというものを作ってから始まったというふうな流れでございます。
とりわけ、まあ、その原点になったのが、まあ、コロナ禍というものであります。で特に2020年に入って、まあ、法務省もデジタルの法的な問題をですね扱うと、あるいは AI 技術も考慮に入れていくというふうなことになってまいりましたし、それから財政上のさまざまな問題からですね、各省庁も今年の9月立ち上げるデジタル庁の設置とともに、まあ、こういうふうないくつかの基本的な計画というものが出てきて、日本でもこのデジタルニューディールというふうなものが言われるようになってきました。でまあ、行政機構というのはこういうふうな形で現状は日本も似たようなものを作っておるのでございます。で、まあ、昨年つまりコロナ禍においてこのような形でウェブ会議、オンライン会議というのが飛躍的に省庁間でも増えてきております。まあ、そんなふうなことで日本においても DX 戦略というものが具体化されるようになってまいりました。まあ、特にビジネス環境を整備していくといったような観点から、まあ、ここに挙げたいくつかのシナリオというものが打ち出されてきておるのでございます。でさらに、まあ、その手段をどうするかということで、まあ、これは日欧協力が今後どのような分野で進むのかということを考える上でも一つ、日本の戦略、日本が考えている DX ポリシーと、あるいはストラテジーというものの、まあ、に対して、まあ、EU がどの程度それに協力できるかという問題とも関わってくるかと思います。で、まあ、時間が限られてますので、まあ、特に、ソサエティ 5.0 というふうなことで、日本の内閣府が盛んに言っておる、DX イノベーション戦略ということで、特に、まあ、3つの側面があるのではないかというふうに考えております。で、まあ、特に規制のグローバル化が進む中で、多くの規制国あるいは規制機関がさまざまな分野で非規制者レシピエントにもなると、基準設定者であり、また基準のレシピエントにもなるというふうな形で、官民が連携して相互に規制し合う、いわゆる共同規制というのが、まあ、最近のトレンドではないだろうかというふうにも思います。で、情報空間において人々の行動というものを規制する方法は伝統的には法や、まあ、ルールですね、法的な規範によって、コントロールする、あるいはサンクションを与えるというふうなやり方でありましたけれども、デジタル社会におきましてはコード、特にプログラムによる規制というものが可能になりますので、プログラムで作り出されたアルゴリズムの構造によって一層強力な、また効果的な政策目的を果たすための規制が可能になるというふうにも思われます。特に GAFA あるいは GAFAM などのですね、規制のやり方というのは、まあ、EU でもさまざまなケースで単一デジタル市場というふうな流れの中で、アクセスの向上とかビジネス環境の整備とか、あるいは国境を越える取引規制の禁止規約とかですね、プラットフォーマーの取引の透明性や公正性の確保というふうな目的から GDPR というものも作られてきたわけでございます。まあ、そんなことを考えていきますと、日本もこういった分野で同等のとりわけ相互に、まあ、このいわゆるプラットフォーマーがですね、利用者の情報を支配しコントロールするという状況に対して、まあ、少し状況を変えるために特に勝手にそういうふうな個人情報を
商いの手段に使うというふうなことがなされないようにするために、具体的にそれをコントロールのもとに置く、あるいは監視のもとに置ける、そんな体制を作っていくということが必要なのではないかということで、特に資本市場を通じて、ソフトローでですね、機関投資家など投資家の行動を通じて企業をコントロールするといったようなソフトなアプローチというものも取られるようになってきておりますので、ハードロー、例えば先ほどご紹介の EU のタクソノミーのような規則、ハードローを作ると同時に、もう一方で ESG 投資のような形で、投資家の行動も含めて企業の行動というものをSDGs の示すような枠組みへと、つまりグローバルガバナンスへと向けるような働きに近づけていければいいのかなというふうに思います。だいたい時間になりましたので、この辺で終えさせていただきます。ご清聴ありがとうございました。どうもありがとうございました。ちょうど日曜の比較ということで、日本のことも紹介していただきながら、類似点と相違点についてお話しいただきました。議論の、きっかけとしてはとてもいい問題提起をしていただいたと思います。いつもながらどうも福田先生ありがとうございます。それでは続けて伊藤先生お願いいたします。はい。一斉基礎研究所の伊藤でございます。私は研究者として主に EU の経済政策とか、あるいは規制改革の動向について分析をして、で、日本の企業あるいは投資家、政策当局者の方の意思決定の参考になればということで、日々情報を発信させていただいています。で、ラノ理事長をはじめですね、セプスの皆様からはもう長年にわたっていろいろな情報を提供させていただいておりまして、そういう意味ではこのような場を持たせていただきますことを非常に嬉しく思っております。で、私自身のですね、問題意識としてはやはりなかなか日本とヨーロッパは価値観を同じくして、協力の余地が大きいと言いながらも、なかなか相互の政策に対する理解というのが必ずしも十分ではない側面がまだあるのかなと思います。やはり地理的に遠いとかですね、そういうことも影響してきたかと思うんですけれど、そういう意味ではまずは理解を深め合うことが非常に大事だと思っておりまして、ラノ理事長の金融面からのグリーンディールに対するお話からも非常にこう理解の役立つところがあったところでございます。で、簡単にこう日本の状況をまずお話しさせていただきますと、おそらくはですね、私の体感としてやはりヨーロッパの政策、特にこのグリーンディールの成長戦略の展開のスピードというのは非常に速いし、かつ非常に幅広い範囲で進んでいるということが特徴ですし、さらに法制化、2030年目標55に向けた法制化を来週にも法案が出てくるというようなお話だったかと思うんですが、そういう法制化のスピードも非常に速いというのが特徴ではないかと思います。で、翻って日本はどうかと申し上げますと、いわゆる政策目標として2050年カーボンニュートラルということを正式に掲げたのがまだ昨年の秋のことということですので、そういう意味ではこう包括的な政策が動き出してから の時間というのはまだ比較的短いということではないかと思います。ただその一方で早くから例えば投資家などは ESG 投資に関心を持ってまいりましたし、規制当局も関心を高めてきたということでございますし、特に最近ではグリーン成長戦略というようなものを日本でもまとめる形になってきているということで、包括的な形、それからスピードアップというのが日本においても観察されるようになってきているということになろうかと思います。
で金融面での、問題で申し上げるならば、今のところの重点というのは、日本の場合はやはりトランジッションファイナンス、移行支援のための、金融ですね。特にやはり銀行システム中心の、金融システムということもありますので、いかに銀行を通じたお金の流れを支援して、脱炭素化を促すかというところに、一つの軸があるというふうに思います。でその政策を中央銀行である日本銀行もサポートするような政策を今準備しているというようなことが言われております。で一方でその先ほどお話しいただいたグリーンボンドのガイドラインとかですね、あるいは情報開示に対するスタンダードなどに関しては、今まさにこう準備中で、公式のものを出してこようということになっていようかと思います。グリーン成長戦略の中ででもですね、政策ツールとして、予算であったり税制であったり規制改革であったり、これ全くヨーロッパのグリーンディールと同様だと思うんですが、そういうものとともに金融を非常に重視するような流れになってきているということではあろうかと思います。で私からですね、ちょっと残された時間の中で一つこう理解を深めるため の, ご質問、このサステナブルファイナンスに関してのご質問をさせていただければと思います。後ほどの Q&A セッションのところでお返しいただければ大変嬉しく思うんですけれど、一つはですね、やはり移行に伴う金融面、グリーン化への移行に伴う金融面でのリスクとチャンスというのが、双方あろうかと思います。でグリーン化の移行のスピードがですね、ヨーロッパのように加速すれば加速するほど、そこから取り残されること業界とかですね、資産の、不良化のような問題というのがやはり非常に心配になるところでございまして、日本の政策当局もそこをやはりまずは第一の問題として対処しなければいけないと考えているのではないかと思います。このサステナブルファイナンスを推進するという中にあって、 EU でこのグリーン化に伴う、リスクアセット化してしまう資産についての対応という問題にどのように対処されるようなことを考えているのかということをお聞かせいただければと思います。もう一つはですね、ちょうど昨日ラノの理事長の中でもお話触れていただきました、グリーンボンドスタンダードに関するお話なんですけれど、これは、自発的なものだと、強制ではないんだというような、規制になっているというふうに伺っております。で私 の, 感覚からするとですね、むしろこう一律で入れた方がこうばらつきがなくていいのではないかという非常にこう素朴な印象を持つんですけれど、どういう、議論があった結果としてこの提案として自発的なものという形で出てきたのかというところもですね、これまだ日本はこれからグリーンボンドのスタンダードを出していくと、それからまだ国債の、グリーン債発行といったようなところまでは行き着いておりませんので、これからの政策、課題ということになろうかと思います。その参考にする上でもですね、どういう、議論が、このグリーン債基準に関してあったのかというようなお話も、後ほどお聞きできればと思っております。以上で私からの発言を締めさせていただきたいと思います。ありがとうございます。より現場からの具体的な質問と感想でありました。おそらく視聴者の方にも随分参考になるお話だったと思います。後でこの点に2つの質問については、ラノ理事長にお答えいただければと思っております。それではどうもありがとうございました。それでは田中先生お願いいたします。聞こえませんけどマイクが入ってないですね。マイクがオフで、左下のところにマイクミュートになってるんじゃないですか。OK です。どうも失礼いたしました。ミュートになってました。ラヌ理事長には実はセプスで2013年にインタビューをいたしました。その時はまだ所長 CEO ではなかったんですけど、ちょうどユーロ危機の時でありまして、
ギリシャに対してどういう政策を取るんだというような質問をラノ理事長にした覚えがございます。それで当時はやはり南欧とドイツや北欧の対立が出てきてましたし、非常に大変な時期だったんですね、ユーロ危機の時。でそこから随分苦労をしまして、難民の流入もありましたし、国際テロの問題もありましたし、 EU は一時はイタリアで右と左のポピュリスト政権ができるというような経過もありまして、非常にまあ EU のことを心配したんですけど、このグリーン復興ですね、これで EU が団結を取り戻したというのは、まあ、非常に五道系のイタリアだというふうに思っております。それで一応それ前置きなんですけど、一応それ今そういう団結のいい時期ではあるんだけど、やはりこう非常に大変な時期でもあるんだと思いますね。それはやはりグリーン化というのは化石燃料から脱却しないといけないわけですね。産業革命以来我々の社会というか経済っていうのは化石燃料を使ってここまで発展してきたわけですね。でその化石燃料をなくすというんですから、これはもう簡単に済むわけがない、どっちかというと第二の産業革命と言ってもいいぐらいの広範な影響が出るだろうというふうに思います。それで今回のプランではですね、グリーン復興ということもコロナの危機からの脱却ということもありまして、まあ、南欧等を重視して、まあ、今回7500億ユーロ の, 資金が供給されるんですけど、まあ、南欧等を中心に GDP 比で見るとギリシャとか、まあ、僕西ヨーロッパと言いましょうか、スペイン、イタリア、ギリシャというあたりが一番高いし、まあ、クロアチアとかっていうこともあるんですけど、そういう点でうまく計画は作られていると思いますし、特にそのイタリアではドラギ総裁がドラギ内閣が掲載されまして、マリオ・ドラギですね、まあ、そういう意味で非常に思い切った実務家内閣が採用されて、まあ、イタリアはほとんど21世紀に入って経済成長しておりませんので、このグリーン復興でイタリア経済をこう立て直さなければいけないわけですね。そういう意味では単にグリーンだけではなくて、まあ、イタリア の, 国の運命がこうかかっていると言っても過言ではないという状況です。でスペインについても同じですね。EU 加盟以後の発展をもう一段高いところまで引き上げるんだというふうに言っていますので、私自身はこの計画というのは本当にEU にとっては一大計画だというふうにこう思ってるわけですね。であとは財政統合への第一歩という意味もあるかと思います。欧州委員会が債券を発行して、まあ、そのうちの 30% ですか、グリーンボンドを発行していくということで、さっき伊藤さんがおっしゃられたようなことと関係するわけなんですけど、それでもうたくさんの法律が出てまして、もうちょっと申し訳ないんだけど、あまりたくさん法律が出てきて消化できないんですね。我々は一生懸命に欧州委員会の論文を読むんですけど、ついていけないぐらいもう次から次に出てくるんですよね。でそれだけやっぱり立派な欧州委員会というのはもう政策提案機関としては非常に優れてますので、それは当然だと思うんですけど、じゃあそれと引き比べて我が国はということになってまいります。で専門的なところはちょっと僕伊藤さんのようなことはあまり発言する資格もないんですけど、一応菅首相は2050年とおっしゃったんだけど、まあ、それは去年の秋ですよね。でも計画はあまりはっきりしてないんですね。それで2050日本はですね、風力発電もそれから太陽光発電も適地が少ないっていうふうに
IEA 国際エネルギー機関は言っています。それでシミュレーションをすると2050年にもしその化石燃料をカーボンニュートラルにして、あの風力発電太陽光発電にこうでやっていくと電気料金が4倍になるっていうんですよね、シミュレーションですけど。僕今電気料は月に1万5000円から1万7000円ぐらいなんですけど、夫婦2人で暮らしてて4倍って言ったら6万円。これちょっとね、年金生活者やっていけないんじゃないかと。それからあの非正規の労働者も大変ですよね。で、日本の産業の競争力どうなるのと。正直なところ僕はあの日本はダメになるんじゃないかと。つまり経済も社会もそこを心配しています。それであの原子力委員会 IEA はですね、あのやはり日本はもう原発を使わなければダメですよと。原子力発電に依存する以外にあの方法はありませんって言ってるんですね。しかしあのその準備ができてないんですよね。で政府にその原子力発電を国民に訴えても、このカーボンニュートラルを2050年に実現するには原子力発電所を作っていくしかないんですというふうに正直に国民に訴えて、それをしなければもう日本はあのパリ協定を実現することはできませんというふうに正直に言わなければいけないわけですね。そういうふうに正直に言ってない日本の政府は。もちろん福島の問題があるんですけど、もう福島はもう10年以上経ったので、これはまた別の大事な問題があるんですけど、廃炉の問題とかはあるんですけど、やはりこのカーボンニュートラルに対して日本のエネルギー政策をどうするかというあたりも日本ははっきりできてない。だから EU と比べてのあまりのこう格差に落差にちょっとこう今のところは非常にこう失望落胆してるんですね。これを正直に申し上げたいと思います。それからあの今日のお話にもありましたけど、あの CBAM といいますかね、国境炭素税、これはあの日本は今発電の 70% を石炭、石油、天然ガスに依存しています。だから多分国境炭素税を EU が入れると日本製品は関税かけられるんじゃないかと思うんですね。もう日曜協力どころじゃなくて日本はもうあの落第ですよ。全然先進国の資格がありません。こういう国に対してアドバイスをもっとやっぱりあの EU 側からですねやっていただきたいなと。僕らもあの発言はしていきますけど、まあ、あのそういうふうに思っています。それから時間がちょっと来たんですが、あとあの1分ということで、 EU についてのやはりあの質問も若干ございまして、あのポーランドなんかを見ますと、あの石炭火力の発電のシェアが非常に高いんですね。まあ、石炭が安いんですよね。あのシュレージェン地方とかね、昔ドイツ領だったところですけど、そういうところで、つまりその石炭炭鉱の労働者もいるし、石炭火力の発電所も動いてるわけで、そこからこう離脱していくあの道っていうのは、EU27 カ国ありますけど、やっぱり国によっていろんな違いがあるんじゃないか。その国の違いというのをどういうふうにこの計画の中であの お考えになっているのかですね。あのもう計画を提出して、確か6月末で12カ国はすでにもう欧州委員会が承認してますので、あの国によっての違いというのはあの今はもうかなり明らかになってきてるんじゃないかと思うんですね。そういうところはあの例えばポーランドのような国あのについてどういうふうに対応をあのなさるつもりなのかということをあの教えていただきたいと思います。まだたくさんいろいろ質問したいこともあるんですけど、もあの時間も来ておりますので、あのこれで失礼させていただきます。どうもありがとうございます。まあ、いつもながら鋭い質問というか厳しい質問が出ました。あの高度経済成長、田中先生、私より年上ですけれども、高度経済成長のいい時の日本を知ってる世代としたら、私もそうですけれども、あの、日本にどうしても悲観的になりやすい、ペシミスティックになりやすいというところで、まあ、あの、今のお話、私も共感するところだいぶございますけれども、また私の後でさせていただこうと思った質問も入っておりますけれども、とりあえず、
私たちどうもありがとうございました。また議論の中で残りの質問とかご意見言っていただければと思います。それではプログラムに従って今日はきちっとやれということなもんですから、いずれいろんな議論ありますけれども最後に回してみたいと置きたいと思います。それで今度今日はこの後はキーノートスピーチ B としてレゲンフォーファーさんの方から提題しという形でキーノートという形で後半部分の話をいただきたいと思います。よろしくどうぞお願いします。その後中村先生、伊藤先生と剛先生の方にお願いいたします。よろしくどうぞお願いします。Thank you very much for your kind words and for inviting me, I should say again, to this interesting forum. I also would like to congratulate you to organize the meeting today, because as my colleague Karl Lanou also already said, next week there will be the publication of the big package, which is called Fit for 55, which sounds, as Politico, a Brussels newspaper, said, sounds like a exercise program for middle-aged people, but in fact it is the Commission's plan to set the EU on a path to reduce greenhouse gas emissions by 55% in 2030 compared to 1990. What I would like to do is to give a little bit of update on where these discussions are. There was a mention of the CBAM electricity prices by Tanaka-san, et cetera, but then I would like to focus on the EU-Japan or the Japan-EU cooperation opportunities, for which we have done a little bit of work and identified a few questions. And then at the end, if time allows, I would like to address the three questions Professor Tanaka has mentioned. I think there are answers to this. I would be very happy to do that. So where are we with the Green Deal, the Fit for 55? As I said, the European Commission next Wednesday on the 14th of July will present a package of 10 draft laws. They will be complemented by two more draft laws, which will come out in December somewhere. And they will, try to put the ideas together, or they will put the ideas together on mobilities, cars, ships, airplanes are the areas. They will review the European emissions trading system, so the carbon pricing element, together with energy taxation, which should include also a carbon element in it. So we have the emissions trading, but then also the non-emissions trading part. Currently there is no carbon price, so that should be included. In addition, there will also be a discussion on how much the different member states will have to do. And that is already part of the first answer to part of an answer to one of the questions of Professor Tanaka. There will be very different objectives, very different levels of ambition between the different member states, taking into account the wealth, GDP, economic growth, but also where they're coming from. So if you have a highly coal-based sector, electricity sector, of course your ambition cannot be the same like in Sweden, where you have essentially carbon-free electricity. So different objectives for different member states will be negotiated. The carbon border adjustment mechanism was mentioned already by my colleague Karel Lanou. And then of course we talk renewables policy about electricity, biomass,
hydrogen, etc. I don't want to go too much into this. We can do this in a discussion. Now, important is really to be aware that this is a huge package and there's many different pieces which fit together and many political choices will still to be made as the negotiations of this package. I expect it to last for 2 years, maybe a bit longer, maybe a bit shorter. Many political choices will still to be made. So, you know, whatever comes out now will not be the end product. It's just the beginning of a long negotiations between the different member states. And Professor Tanaka mentioned it, there are very big differences around it. So we will have to find solutions to what the different countries can contribute. So a lot will depend on how these negotiations go. Before I go into the EU-Japan or Japan-EU cooperation opportunities, let me just recap briefly. I did that in the first meeting we had, and that is online and can be looked at. What's the rationale of the Green Deal? It's important to keep this in mind. And the first is, of course, we all share the views that climate change is a threat to mankind and well-being, and that's the same in all the countries, in Japan, EU, and in many other countries. Then there is, of course, a geopolitical dimension. We never speak about it in very much. It was mentioned already, energy import dependence has been an issue. So we are starting to look at in the EU, how can you reduce the energy import dependence, or also look at resource, general material resource dependence, and what does this climate change dimension does to it. And of course, that is one very, very heavily looked at, but there is no easy solutions. It has opportunities and it has challenges. Of course, climate change is about the global architecture. It is about whether the world goes down a more liberal markets approach, free trade, or whether we take a more state interventionist, Road and Belt Initiative kind approaches, or maybe a little bit more American driven, like in the past, I should say, a global order. We also think about the role of the EU in all this, as you think about the role in Japan, the role of Japan in Asia, the role of Japan in the world. And it comes, of course, to issues, how does the EU interact with the US, which the US has a very different approach to climate change policy, much less ambitious, I would say, despite the rhetorics. And then there are big questions about what will be the future role of the Gulf, Northern Africa, Russia, etc., etc. These are all questions we are focusing with, and I'm sure that in Japan, about 90% of the discussions on the geopolitics is about the role of China and Southeast Asia, etc., etc. So then the third driver, in addition to the climate change as a threat, in addition to geopolitics, is of course the future of industry. Here we understand, and I think that's the same understanding in Japan as well, the future of industry is low carbon, and without low carbon industry, the industry will not flourish in the past. So there was pressure on supply chains, on global supply chains. The future electrical vehicles will have to be low carbon, also in materials. They cannot be produced by coal-based electricity. And that's the same for computers, that's the same for many, many other areas. So the global supply chain, the future of industry is, among many other points, of course, low carbon. And that's one of the drivers, I understand, from Japan. And that is one of the driver in the European Green Deal as an economic growth strategy. And the European Union has updated in May its new industrial policy, which is still very general. And we did at CEPS a contribution. I share our paper, which was published yesterday here in the chat. You might want to have a look at this. Now, let me come to the EU-Japan-Japan-EU cooperation opportunities. I think in the first space, I would imagine there is space
for EU and Japan to spearhead or develop or accelerate the outreach activities about how to tackle climate change, the industrial decarbonization, the role of nuclear, if you wish, the energy dimension of it, the role of carbon pricing, regulation, but also finance. Carla Lanoux has really mentioned all the finance part. So I think there is a shared agenda, and it would make sense for the countries together to develop partnerships and strengthen this part. I think here about Canada, New Zealand, but also the Gulf. The Gulf is sitting somewhere in between many, many areas, and Northern Africa, of course, for the EU or Africa in general. I think there is a big opportunity for the two countries to do work together, as we share, we have the similar approach and we share the objectives. Now, the second is really looking at how can we create demand for low carbon products. That means low carbon steel, low carbon cement, low carbon chemicals. The EU has put up the CBAM, the Carbon Border Adjustment Mechanism, with this one element to allow it to have domestic demand being relatively protected. It may not be the best answer, but it is one answer. There is, of course, public procurement, which can drive green steel, green cement, and there is a lot of corporate demand. Now, this demand all be brought together could create quite a lot of global demand. Global demand for these products will drive supply of these products, and also eventually will be able to bring down costs, as we have seen in renewables. And by 2030, the world will need a lot of green steel, a lot of green cement, a lot of green chemicals. So why, if not the EU and Japan working on this and driving this? And by the way, we should not underestimate the EU and Japan together hold 20% of world GDP. So that's quite significant. So we are not small players in all of this alone. Of course, this is not the world, but it is not a small part. Now, the third, I think, is maybe the most practical and the most urgent and the most doable thing, which would be for all this to work, the sustainable finance for the carbon border adjustment mechanism, for green labels, for demand for low carbon products. We need a carbon accounting measurement system, which need to be robust and practical. You know, we want to know, Carl mentioned it, we want to know what a green bond is, whether it's really green. But we also want to know whether steel is green, whether a car is green, whether a cement is green. So for this, we need a robust carbon accounting measures. They don't yet exist. We could learn, perhaps, from voluntary corporate initiatives under the WBCSD, the World Business Council for Sustainable Development, the World Economic Forum, and there are many other organizations working on this, and from corporate, especially from corporate initiatives. They cannot be translated one-to-one because they are voluntary. They are initiatives which are done not on a compliance measurement, but we could learn from that. And if in the end of the day there will be a Japan, EU, or EU-Japan, measurement tool, accounting measure, that certainly would be listened and would be discussed globally, and it could become one of the backbones from it. Now, last point that's a little bit further up is really carbon leakage. Will be an issue that will affect the EU, that will affect Japan, that will affect the US, that will affect Korea, that will affect over time everybody. So ultimately, we need to find a solution on this. As I said, the European Commission has put up the CBAM, the Carbon Border Adjustment Mechanism, which I personally believe is a starting point of the discussions, and it may be implemented in one way or the other in 25, 27. It will not be immediately come into effect, but it is an offer to the global community to say, look, there is an issue, there is a serious issue. We propose this, and why not taking this issue further? I'm sure in around 2025, 2027, China will be risking
carbon leakage, and China and many other of the economies will be much more interested in discussing this. Now, these are a few ways forward. There are certainly other, do more outreach about how to get it done, not great targets, how to get it done. That should also resonate with Tanaka-san, who said, we are disappointed by the government. The EU, Japan, of course, could create joint demand, carbon accounting measurement, and work on the CBAM. Maybe if you allow me right now, just very briefly, the questions that were raised by Professor Tanaka. Now, I was a bit surprised about the mentioning of the high electricity prices. That seems to be a very static analysis. As costs come down, as electricity systems get much better acquainted with the low carbon equation, of course, the technological base and the grids, et cetera, will change. So I don't see this high increase of power. It seems to be very static. Now, on the carbon border adjustment mechanism, I mean, there's two different things you see. The mechanism, the trade is done on products. And if I know my numbers correctly, Japanese steel uses a lot of electric arc furnaces, nuclear power. So therefore the Japanese steel is very efficient. So there would be nothing there. Economy-wide, the story is very different, but trade is done on a product level, how much carbon goes into this and not using average figures. Now on the Polish situation, just very briefly, there are of course different targets for different countries, taking into account the differentiations. But what is really important to understand in the Polish power sector context, Europe has an integrated power market. We have one power price more or less from Romania to Portugal. There are some differences because of grid constraints, but in principle, all these markets are there. So if Polish power becomes too expensive, they can import from other countries, which is cheaper. And finally, of course, there is a lot of support for redevelopment of coal mining region, coal region for coal generation. There is support for new technologies, be it offshore wind, onshore wind, etc., etc. This is how it works, this combination of being integrated in the market and dedicated support mechanisms. And by the way, actually coal mining is, Poland is the only country where there is really a little bit of coal mining, but the numbers are very, very small, even in Poland. And you look at the EU average, the numbers are negligible, really. It's concentrated in a few regions. It makes a lot of political noise, but the coal mining is not a big issue any longer. Coal generation in the EU is, but at the carbon price of 60, more or less domestic European coal is dead. You know, whatever you want to say, everybody understands that. Thank you. ありがとうございました。カーボンリンケージ、これ EU の中でも、それから EU の外との国、世界中との、まあ、そういうリンケージについてお話しいただきました。とても示唆に富むご報告だったと思いますし、また私もお聞きしながら、日本のローカーボンインフラと申しますか、そういう生産体制あるいはエネルギー体制ができているのかなと思いつつ、でも向かう方向はそっちかなというふうに思いながら聞いておりました。この点についてはまた後で私もお話しできればと思います。それでは中村先生、それから伊藤先生、先ほどは失礼しました。プログラムにちょっと間違った名前が書いてございまして、伊藤武史先生の方ですね。私どものチームには伊藤さん、ここだけで2人、他にもまた別に伊藤さんいますので、たくさん伊藤さんがいるもんですから、失礼いたしました。それでは中村先生からお願いいたします。ありがとうございます。今日は、ラノー理事長、それからエーゲルホーファー研究員とご一緒させていただき、大変光栄に存じます。ありがとうございます。名古屋大学の中村と申します。どうぞよろしくお願いいたします。私はこのパネルでも、ドイツを中心に担当させていただいておりまして、最近の仕事としましては、ドイツ政府が昨年9月に発表いたしました、インド太平洋政策指針、
11月にオランダ政府が発表しましたインド太平洋戦略、まあ、こういったことの分析の仕事をする機会が大変多くなっておりまして、私自身は PhD もポリティカルサイエンスなものですから、主に国際関係学の立場でいろんなものを研究している立場のものでございます。それで、今日はこういった機会を頂戴しましたので、私の方からは日本の視点で見まして、今ヨーロッパがどんなふうにお考えになっているのかということについてですね、ラノ理事長とエゲルホーファー研究員にぜひ、ご見解をお伺いしたいということで、お話を、させていただければと思っております。ドイツのですね、政策指針の中ではですね、特に海洋安全保障であるとかコネクティビティの問題であるとかということが、まあ、大変日本でも注目をされまして広く議論されているところでございます。で、特にですね、インド太平洋というものについてヨーロッパの主要国が、大変強い関心を持って、事態が動き始めているということで、まあ、我々ヨーロッパを専門としている研究者も今大変忙しい状況になっているわけでございます。で、田中先生からも先ほど毎日いろんな法案が出てきたりしてそれを読むだけでも大変だということなんですけれども、私はその中でも特にドイツをやっておりますけれども、ドイツの政府から発表される文書だけでも連日たくさんございまして、本当に、激しく動いているということを実感しないわけにはまいりません。で、そのための先ほど、福田先生からもございましたようにウェブでのですね、会議とかがたくさん増えておりまして、まあ、大変ありがたいことではありますけれども、私自身も、あるときはインドの会議に出たりあるときはドイツの会議に出たりということで、まあ、大変、まあ、ありがたいことですけれども双方の遠いコミュニケーションのですね、溝を埋めるという意味では大変結構なことかなというふうに考えております。で、私がですね、質問をさせて、まあ、そういった観点からですね、ぜひ、教えていただきたいことが2点ございます。今、エーゲルホッファーさんの方からベルト・アンド・ロート・イニシアティブの問題でありますとか、アメリカのプロジェクトであるとかっていうことがお話に出ました。で、特に今回の EU のファンドについては大変金額が大きいこともありまして国際的な関心を集めているわけでございますけれども、その中の一つにですね、やはり、デジタルであるとかあるいはグリーンディールであるとかということが大変大きな規模で予定されているということで、まあ、非常に関心を集めているんだろうと思います。それで特にですね、コネクティビティの観点で、今 EU がですね、 EU あるいは EU の主要国が関心を持たれているのはおそらくですね、流れから見ますと例えば ASEAN であるとかインドであるとかということになっていくんだろうと思います。もちろん日欧の教育協力については後ほど議論があるんだろうと思いますけれども、昨年の12月の30日に CAI が成立して、つい半年前ですけれども、ドイツが議長国を務める最終日の前日に CAI がまとまり、一体全体その中国と EU との経済関係というのはどういう方向に向かうのかということで国際的な関心を集め、そしてしばらく経った後、5月にですね、EU はインドとの間で、パートナーシップを締結されたかと存じます。で、このパートナーシップについてはコネクティビティというのが念頭に置かれているんだろうと思うんですけれども、インドとも非常に、コネクティビティの強化ということに動いて おられると思います。それから EU もそれからドイツ自身もそうですけれども、マルティラテラリズムということをいろんなことでおっしゃられておりまして、ドイツ政府はこの5月にですね、多国間主義白書というのを初めて公表されまして、これはハイコ・マース外務大臣がイニシアティブを取られて、まとめられたというふうに理解をしておりますけれども、そのマルティラテラリズムのですね、カウンターパートとして念頭に置かれている大きな一つに ASEAN があるんだろうと思います。で、こういったことを考えましたときに、実際にですね、コネクティビティの強化であるとかということは、まあ、理念としてですね、まあ、非常によくわかりますし、日本も、
東南アジアでありますとかインドやそれから、南アジアの各国とですねコネクティビティの改善にですね日本政府も、かなり熱心に、取り組んできた。でまたそういった取り組んできた実績のある方が今内閣官房なんかにも入られておられるということがあると思います。で、ただですね実際考えてみます と、今日本側 の、 その伊藤先生であるありますとか福田先生からもちょっとお話が出ましたようにそうは言いつつもですねヨーロッパと南アジアあるいはヨーロッパと ASEAN それからヨーロッパと日本というのはかなり距離がございます。でやはりその我々の視点研究者の視点でやはり気になりますのはリアリティチェックはどうなっているのかということなんだろうと思うんですね。金額もちろんそのファンドとしてかなり大きな規模のファンドを予定されておりますのでじっくりと取り組むんだということで、という理解でございますけれどもそうは言いつつもですねやはりインド側のですね反応を見ておりますとやはりヨーロッパ遠いのでなかなかですねその、アイデアはとっても、いいし、一生懸命やるわけだけれどもこの距離をどうやって、要するにこの距離という難問をですねどう超えていくのかと、まあ、特に、いろんなもちろんデジタルなんかが大きな問題になるんだろうと思いますけれどもその辺についてですね、エーゲルホッファーさんの見解を後ほどですねお伺いできると大変ありがたいなというふうに思います。それから、2つ目の質問でございますけれどもいろいろなプロジェクトを考えていくときに、やはり、国際環境のですね変化を踏まえて経済安全保障、まあ、要するにジオエコノミクスの観点というのは抜きがたい観点として出てきているんだろうと思います。例えば一番わかりやすいのがドイツとロシアとの間で抱えているノードストリーム2の話だろうと思います。でこれはアメリカが譲歩したというふうに理解をしておりますけれどもその他にもですね例えばコネクティビティの対象としてどういった地域にプライオリティを EU として置いていく置いておかれるつもりなのかということについてどのような発想をしているのかということについて教えていただけますと大変ありがたいなというふうに思います。で要するにその発想 EU がそのどことのコネクティビティを強化することに力点を置いていくのだということを考えるときに、先ほどベルト&ロートイニシアティブということをエーゲルホッファーさん名前を出されましたけれどもつまりその発想の中にチャイナの、要するに中国の影響力をオフセットするという発想がどこかにあるのかあるいはない全くその点についてはないというふうにお考えなのかこの点についても教えていただければ、幸いかなというふうに思います。で私自身もですね、デジタルの部分でありますとかグリーンディールについては日本とヨーロッパの、協力の余地は大きいということについて私も同意なんですけれども先ほど伊藤小百合先生が大変うまくおっしゃってくださったわけですけれども私自身も特に最近ずっとドイツの方たち と、意見交換をする中で、そうは言いつつですね、まあ、非常にその、まだコミュニケーションが足りないお互いの考え方を理解することに、かなり努力をしていかなくてはいけないなということを実感しておりましてやはりこういった機会を頂戴できたことを大変ありがたいなというふうに思っております。私の方から私が今申し上げました2点についてですね後ほど時間が許すようでしたらお答えをいただければ大変幸いだというふうに考えております。私の方からは以上でございます。よろしくお願いいたします。はい、どうもありがとうございます。それじゃあ、伊藤先生、お願いいたします。はい、東京大学の伊藤でございます。聞こえますでしょうか。はい、それでは、私からコメントさせていただきます。私はヨーロッパ政治、特にイタリア政治を中心とする南欧について、貿易政策や福祉政策など、社会経済政策と政治との関係を、研究しているものです。本日のコメントも、そちらから、主にその観点からさせていただきます。エーゲルホッファー先生、大変、貴重な、詳細かつ示唆的な報告ありがとうございました。特に欧州グリーンディールのエネルギー政策の側面に、先生のご報告は、光を当てられていて、その中で、先生が強調されていた EU 諸国自身の、まあ、政治的選択と、相互の協力というのが、とても印象に残りました。私の役割は先生のキーノートへのリードコメントですので、本日時間も限られております。
ことから、私自身の専門である南欧と、そうした、グリーンディールのエネルギー政策の側面に絞って、コメントをさせていただきます。ちょうど、2021年2ヶ月前ですね、5月に、NEXT EU の復興基金にイタリアが提出した、経済計画、では、グリーン革命の、路線を非常に強調した、内容と、なっておりました。この点はイタリアに限らず、スペイン等々の南欧諸国もおおむね共通した方向性を採用しています。イタリアの計画について見れば、デジタルイノベ化やイノベーションの側面が第一要素、そして第二要素としてグリーン革命やエコロジカルトランジション、そして持続可能性、モビリティのためのインフラですね、そして教育研究、そして包摂と結束、そして最後に健康という6つの柱から計画は構成されております。で、多数のプロジェクトが列挙されておりますが、その中でも本日先生がご報告で強調されたグリーン革命関係に最大の予算おおむね3割以上が振り向けられております。そしてグリーン革命の中でも再生可能エネルギーですとか水素の利用拡大などを含む、エネルギー関連政策が最も力点が置かれていました。そのことからイタリアについても先生が提示されたさまざまなエネルギー政策に関する今回のご報告の示唆というのは有益だと思われます。ただし私からのコメントと質問ですけれども、常々 EU の環境政策と南欧諸国との関係について言われていることでございますが、グリーン革命についてもフランスやドイツなど、先ほど中村先生の報告からございましたように、対応が早く経済規模が大きい国々、もしくは経済水準が高い国々など、アルプス以北の国々がそうした革命への対応をリードしている状況です。で、イタリアなど南欧諸国もキャッチアップしようとしていますが、NEXT EU の主な狙い、復興基金の主な狙いというのは、やはり、2010年以来の経済危機への対応、そしてコロナの打撃からの経済的回復に置かれているという、指揮者やコメンテーターもいらっしゃいます。さて、ですから今回グリーン革命は非常に重要なポイントですけれども、特に、イタリアやスペイン等々の環境政策の専門家の方々のご意見を伺うと、エネルギー政策面でも、格差の固定化や、さらにそれが格差の拡大につながらないかという懸念が寄せられています。他方で、先生が報告の中でさまざまな国際協力の可能性を強調されたように、イタリアや南欧については、古い炭素エネルギーへの依存が比較的大きい国々であります。こうした、従来からの環境適応への遅れの要因というのが、逆に今回のエネルギー革命、グリーン革命において新しいエネルギー設備を、に入れ替えることの効果が非常にむしろ大きい。ですから、グリーン革命が成功すれば環境移行と経済成長を両立できる可能性というのはかつてなく高まっているんだという指摘もございました。で、こうした可能性と、もちろん厳しさというのがイタリアの特徴で、もしくは南欧の特徴でございまして、ただしこうしたそのバランスをどう取るかというのが、確かに先生がおっしゃっていたような各国の政治的選択と、あと各国間の調整協調にかかっていると思います。特に各国の政治的選択を困難にする要件としては、南欧諸国、イタリアは特にそうなんですが、伝統的なエネルギー産業ですね、石油等々関連のエネルギー産業や、それに依存した企業、特に中小企業などグリーン革命によって不利益を被ると考えられる、もしくはそういう懸念を抱いているセクターからの反発が予期され、しかもそれが、イタリアについてよく知られているように、同盟などポピュリスト政党の政治的基盤と重なっているという、リスクもございます。で、こうした政治的リスクが、先生が本日強調されていた、国境を越えた協力を困難にするリスクもございます。
以上の対比ですね、可能性とリスクの対比というのが、まあ、あれ本日何人かのコメンテーターの先生からございました経済停滞とグリーン革命への対応の遅れという問題を抱えてきた日本の状況ともある程度類似していると言えるでしょう。そこで最後に私からエーゲンホーファー先生の質問としましては、主に南欧のエネルギー政策におけるグリーン革命の可能性について先生はどのような可能性と制約リスクがあるとお考えでしょうか。可能でしたら詳しくお聞きできれば幸いです。私のコメントは以上で終わらせていただきます。はい、どうもありがとうございます。うまくいけば、グリーン革命と経済成長の相乗効果が生まれるけれども、その可能性がどのくらいあるのか、国によっても違う、まあ、本質的な話だと思いますけれども、全体の質問にもなっていると思いますので、ありがとうございました。それじゃあラノー先生とエゲンフォーファー先生、質問もありましたものですから、少し皆さんのフロアに振る前に、簡単にお答えいただければと思います。質問に対してはお答え、まずはお答えできればと思います。ラノー先生からいかがでございましょうか。Thank you. I don't remember too well, let's say, what kind of questions I had. I know there was a question about the bond markets and about the voluntary bonds and the green bonds. I can probably share my screen on, I hope I find it, on the bond markets where you find the data. I hope I could open it, but I see it's not on here. Probably see whether I can find it if I click on it. If I go to the bonds initiative, because that's where the place where you can find the data. If I click here, the green bond standards, I hope I can show you, let's say, this climate bonds initiative. And if you go down, if you see this, you see the total amounts of green bonds, which is 1 trillion, you see this figure there on the top. This is climate bonds, which is a London-based network which adopts voluntary standards on what are climate bonds or green bonds. And you see within these 1 trillion, you see that what they characterize of what according to their standards are green bonds, you see that the biggest issuer is Europe in 2020. Followed by North America and then Asia Pacific. But you see that Europe by far, according to their standards, is the biggest issuer by region of what they call climate bonds, which are a subsection of green bonds, according to the standards of that organization, which is called the Climate Bonds Initiative. You have the website over there. You can find these data yourselves. And you see this here again, probably a bit lower. Also, you see by issuer type what kind of bonds are included. But you see governments are an important chunk of the issuers, followed by non-financial corporations and then by financial corporations. So these are the most important ones. But again, if you look at the overall number, according to their standards, it's not even, the whole block is not even 300 billion. And I said in the beginning, there is about 115 trillion bonds outstanding, of which 1 trillion are called green bonds, and of which only 250 billion are green bonds, according to the standards of this Climate Bonds Initiative. So the European Commission is also issuing now a voluntary standard for bonds, which may be comparable to that standard. But it's voluntary because sometimes, for example, even governments will issue bonds which are not green bonds. So the EU cannot enforce a standard which its own members would not follow. The standards will only be used in case somebody says, I have a green bond. But in that case, it will have to comply with the standards, which will also refer, for example, to the taxonomy I referred to when I spoke in the beginning of this presentation.
I don't know whether there's another question, but that's what I wanted to respond to. Thank you. どうもありがとうございました。それでは、エゲンホーフォーさんございますでしょうか、質問に対して。いくつか質問が出てたように思います。Yes, I, you know, I took him down on papers and it's probably going to be too long. Please, Watanabe-san, stop me. First, I would like to take the first question of Ito-san. And I also would, propose with Nakamura-san, I will answer it, but we might have also further bilateral discussions. But that would be very, very interesting. I have some similar question as you. But if, you know, there was this question by Professor Ito about the Green Revolution in Southern Europe, and you could expand it, the Green Revolution in Southeast Europe, in some of the Central Europe. It's very much, what's happening is very much a Northwestern European story. That's, Germany, Benelux, France, and Nordic countries plus the UK. But one achievement of the EU is that all the member states and all the governments have understood, and maybe this is a difference and accept to Japan. I don't know the Japanese situation. I'm just raising a question. You should be answering this. There is an agreement and an understanding that green, low carbon is unavoidable. It's coming. Either you shape it or you've been shaped by someone else. That's understood across the world. And I guess this is also the understanding in Italian and South European policy circles. You know, it's a different story what the other industry says and what the coal industry says, the oil industry, of course. They have different interests. Now, and I just can give you a few points. It's very clear in Europe that coal is dead. It's dead. You know, it's losing money. Massive amount of money is lost and governments putting billions in to keep it going. That's not the future. We also know that the growth in mobility in cars is not an internal combustion engine. It will be in electromobility, maybe hydrogen fuel cells. The internal, and you just go to the market, to the capital markets, and you see the market capitalization of Tesla and Volkswagen, and then you see it. You go to the capital markets, and you see the market capitalization of Ørsted, a company which has about 10 billion turnover, but is worth more than the French electricity system. So, you know, the sign is very clear and everybody has understood, and you could go on the gas and industry. Of course, we know there is no future for high carbon steel, you know, whenever this will be, we don't know. So what that's important. And then it's up to the member states, of course, to come up with strategy. And the EU provides a framework, provides rules like the European emissions trading, and it provides money, et cetera, et cetera. And I would agree with Mr. Professor Ito, some member states may fail. And they may not be competitive in many years, but they all have understood they will need to do it. And to do this is politically and actually practically very, very difficult in all the countries, including Germany. It's difficult in Sweden, and I'm sure it's difficult in Japan, because we're talking about a transition from one industrial structure in 30 years to another one. And a lot of people will be winning, and a lot of people will be losing as well. So politically it's very, very difficult, and the political systems in these countries tend to be weaker. But I'm not so sure whether sort of the German political system or the French, which seems to be stronger, are so much better equipped. You know, let's just wait another 20 years. You know, throwing subsidies, billions of everything in Germany may not be the solution to this, but this is just the question I have. Could I come back to Professor Nakamura? Thank you for your comment. I am German.
I live partly in Germany, but my expertise is the EU. So I don't know the Berlin intricacies, despite I'm speaking with people, of course. Now, connectivity. You know, the idea of connectivity, and I have the same question. I ask my colleagues in the Commission, what does connectivity mean? And they say, yeah, we're discussing it. But what's behind it is Europe, as a biggest trading bloc, will have to interact with the world, not just Japan, not just the US, also Myanmar, also Kazakhstan, also South Africa, also Ghana, and you name it. And therefore, there has to be some element of structure to organize this. Understand the connectivity approach, very much a reflection of how the EU is constituted. You know, all the hard military and security aspects are dealt with by the member states in Berlin, in Paris, in Rome, in Stockholm. But all the other parts, the digital, energy, climate, what we speak today, trade, you name it, is dealt with in one way or the other at the EU level. So, and that is now the question is, how do you coordinate these EU elements with the member states? Very difficult. Of course, there's very, very different interests in Portugal and Romania and Poland and Germany. But so the connectivity is just an element that the EU can speak to the partners, because in some cases, the members, the countries in Asia, they say, to whom do we speak? Do we speak to Germany? Do we speak to France? Do we speak to the EU? So through this connectivity, there should be one avenue, and then some of the discourses would be then easier. Now, two more points, Chairman, if you allow me. Yes, the EU spends a lot of money and on the recovery, and that money is important to recovery, but also to making the EU fit for the future. But the money is, in my view, not the most important one. What the money really does, there will be more money than can be spent in the end. That's my firm conviction. Usefully spent. Yes, it will be spent, but not all of it usefully. My conviction is more important is the rules that go with that money. That money is spent through the EU budget. That means member states will have to accept EU rules on taxonomy, on procedures, on co-finance. That means that that there will be an alignment between national policies and through EU priorities. So you can see the recovery fund as a golden leash. You know, the EU, they cannot ask member states, you do this, you do this, you do this. They say, but we give you money if you do this. And then gradually, step by step, the member states will align with this new priority, Green Deal. Italian government will align, the Romanian, the Bulgarian government, they will all align, because otherwise they don't get the money. So this is a process. And the same is true for the external. There will be deals between the EU and there has been one with South Africa with conditionality. You get 4 billion, but you know that has to be spent not on coal. It should be spent on green stuff, on future stuff, you know, human rights and all this, of course, all included. So there will be money spent for the partners, but under a strict conditionality. Of course, the conditionality is easier to be done with Burkina Faso than with China. I mean, that's very, very clear. Okay, China doesn't need money. Now, the final point which you raised about what's the priorities, you know, and how does proximity play in? I think there is two elements which are equally important, and one is indeed the physical proximity. The EU has a border to Russia, and we have a border to Turkey. So the EU will have to interact with Turkey, Russia, Belarus, North Africa, and etc., etc. So there is a policy which has to deal with physical proximity. You cannot ignore the countries. But then there is a second element of it, and that is completely disconnected from physical proximity. And there we look at what is the current, the common way of organization.
And if you look at India, you mentioned this far away, India is multi-religious, multicultural, it's very decentralized, and it is still today a sort of a liberal democracy, one of the oldest developing countries' democracy. That's a natural partner of the EU, despite it being difficult. You look then at ASEAN, logically, ASEAN has a similar way of organizing itself economically. It's multicultural, multilingual. Again, it has a similar way of seeing the world. Obviously, this is a partner. Now, Japan has a similar attitude to trade, has a similar attitude to human rights, has a similar attitude to climate change. Green growth strategy is very much the Green Deal. Obviously, this is a country we want to cooperate. And there is Mercosur in Latin America. Now, a big issue why Mercosur doesn't advance is the Amazon. You know, as long as Mercosur or Brazil says we don't care about the Amazon, it's ours, we destroy it, then the EU will not be able to do a deal. So this is the kind of practical things, and you can make the priorities from there. Some is proximity. You know, the geography is what it is. We will always be a neighbor of Russia and always be a neighbor of Turkey. So you deal with this, and the other will be the natural partners of the EU. And there are less natural partners of the EU, and the natural partners will take priority and just include as well New Zealand, Australia, Canada, of course, Mexico, South Africa is part of the game to part extent. Indonesia is part of ASEAN. So these are the natural partners that we will operate with, and this is also where the connectivity comes in. But give it another 5 years' time until this connectivity is better defined. Thank you. ありがとうございました。日常環境を考えるときの基本になるような視点を提供していただいたと思います。どうもありがとうございました。まだいくつか質問の中で、例えば最初におっしゃられた伊藤先生のお話で資産の不良化のような話はお答えがなかったかなと思っていましたけれども、まあ後でまたお答えになるときにラノ先生、それからエゲマホーファーさんお願いできればと思います。私たち以外にもフロアから会員の方なんかも、方もだいぶご覧になられているようなので、一般の意見を、フロアの方の意見をお受けしたいと思いますけども、いかがでございましょうか。これ、手を挙げれば、自然に、わかるんですかね、こっちには。質問。はい。はい。ご発声の方は、どうすればいいんですか？クリックすればそれ出てくるの？どっか。手を挙げれば大丈夫。手を挙げれば大丈夫ですか？チャットか、あるいは Q&A にメッセージを送って。じゃあ、各方で直にはできないんですか？直でもいいですよ。直に手を挙げれば大丈夫なんでしょ？今、はい、手を挙げたい人もいれば、書きたい人も。はい。もし、手を挙げ、ご質問とかご意見ある方、手を挙げていただければと思います。いかがでございましょう？ Q&A 一つ入ってます。金融機関におき、京都立花大学の矢口先生、金融機関における貸し出し資産の不良化について、ぜひ、さっきの質問ですね、私の。ぜひ回答をいただければと思います。まあ、伊藤先生の、さっき、さゆり先生の方の質問であります。これ、伊藤さんは、そうか、質問だからね。はい。他にございませんか？これ先ほどの伊藤先生、さゆり先生からラノー先生への質問だったと思います。他に。I think the risk for brown assets to become bad assets, for example, if you have loans outstanding to a coal plant, are bigger probably than the risk of having green assets becoming bad assets.As I said, there is a double materiality. There is not only the financial accounting standards, there are also the non-financial accounting standards on which also the International Financial Accounting Standards Board is working. Just to know, if you make an investment in a certain issue, what are the commitments to green of a certain issuer?
So you will have more information than in the past, not only financial information, but also non-financial information. And through this, you will know whether a certain issuer is creditworthy. So the issue of bad assets is to some degree unrelated to the fact whether it's green or not. But I think something which is green will have more potential for the future if it's well invested and if it's well managed, also financially or governance-wise, not only from a green perspective, than something which is not green. So that would be my answer to that. But I also gave you the overall figures of the what is considered green and green bonds, at least that is for the bond markets, the fixed income side. It is extremely limited as a part of the total outstanding. It is not even 1%. So again, also from that perspective, the chance is limited. Thank you.渡辺先生、すいません、ミュートになっているかもしれません。渡辺先生、ミュートになっているようです。失礼しました。ミュートになっております。失礼しました。三好さんから質問が入っております。読売新聞の論説の委員の方でございます。いつもありがとうございます。ドイツの新政権では緑の党が与党となることが予想されますが、グリーンニューディールやノルドストリーム2の問題にどのような対応をするでしょうか。まあ、これは秋の選挙を目指し、念頭に置いた質問であろうかと思います。さて、今の質問を含めて、それから、先ほど田中祖光先生の質問をがありました、日本の状況についてなんですけれども、私も少し関心がありますので、今のドイツの、グリーンの、緑の党の、がどう、今後の政局の中にこの問題を取り入れていくのか、あれどう対応するのかという話と、それからもう一つ、田中先生の質問を受けて、私なりにアレンジして、もう一度、お二人に、お伺いしたい、ラノ先生と、フォーファー先生にお伺いしたいと思いますけれども、いわゆるエネルギーミックスですね、炭素化していくときに、先ほど田中先生は、日本の場合、原子力しかないんじゃないかと、まあ、コストのパフォーマンスの面ですけれども、エネルギーミックスということ、一時期ちょっと言われておりましたので、最近ちょっと引っ込んじゃいしまいましたけれども、私も再生エネルギーのことで、いくつかヨーロッパの国々に回りまして、特にドイツでは、北海のよく日本でもそれが注目されますけど、風力エネルギーの話がよく出ますけど、実際グリッドの問題を考えると、経済社会インフラ、グリッドの問題を考えますと、そう簡単なものではないということで、それで先ほど、イゲン・ホーファーさんおっしゃられたように、それぞれの国がカバーし合うというふうなことで、フランスの原子力発電の問題がやっぱり出ておりました。ドイツに対しても他の国に対してもですね。まあそういう意味で、日本のエネルギーミックス、今原子力発電 6% ぐらいでしょうか。非常に少なくなっておりまして、むしろ、田中先生先ほど強調されているような火力発電に頼らざるを得ない状況になっておりますけど。この点、ヨーロッパの方々から見られて、まあ、日本の状況そのものというよりも、こういう状況って、大なり小なり、先ほど国によって違うっていう話が出てましたけれども、やっぱり似たような、国はやっぱりヨーロッパに多いと思いますけれども、このあたりの調整っていうのは、まあ、口で言うのは簡単ですけど、なかなかインフラから直していくっていうのは、なかなか人仕事であります。この辺、ちょっとどういうふうな計画が出てるのかっていうのは、ちょっと私も、田中先生の質問に便乗してお聞きしたいなと思っておりました。以上のとこでございます。ラノー先生、それから、エゲン、ホーフェさん。Questions for my colleague, Christian, yes? Yeah. Let me, with the nuclear question.
Indeed, we know that we will need a lot of low carbon electricity by 2030 already, by 2050 more and more. So we'll need massive amount of new renewables, which may not be easily possible. Let's put it that way. Now, some member states said we look at the nuclear option. We will want to build new nuclear power plants, and some are actually built, very few, but some are built in Finland, for example. But in France, the situation is very different because about 60% depends on nuclear. So replacing that by something else, fossil is not an option. Replacing this by renewables will be very, very difficult, also in not just in terms of costs, but also in terms of space availability, infrastructure, et cetera, et cetera. That's well understood. First of all, I think it's important to keep in mind, you mentioned it already, that the France is part of the EU internal market, so a certain level of imports would be perfectly possible in a transition period, but nevertheless somebody will have to build it. Now my take is it would be very helpful to have a higher share of nuclear because that would run all the time, so the systems cost would probably be cheaper and the electricity prices would normally be also lower. But what we have also seen is that nuclear, despite what the nuclear energy people tell us, is very expensive. And it's simply, you know, at the moment, there's many other sources cheaper. So that's why very few only build nuclear energy. And the only scenario I would see at the moment is that you build it with state guarantees. But that would be not necessarily be the most efficient solution, because we believe in markets in generally, that the investors should put their money up and then they risk it. And if you have state guarantees, then the government basically tells you what to do. So in short, would be good to have more nuclear. I'm not sure whether this will happen because of the costs, acceptability, and many other else. And I'm sure we're going to discuss, if we meet again in 10 years' time, we're still discussing this question. But the important part is, at the moment, we don't need a lot of new build. You know, the French nuclear fleet is okay until 2035, and you can extend the lifeline. So most expect that we will just expand the one or the other power plant, a nuclear plant, and then you extend the lifetime, and then you are okay. So you have about 100 gigawatt across the EU, which is, you know, probably more or less okay. Now, on the German situation, just very briefly, there is almost certainly the Greens will be in government, but they will almost certainly, as it looks now, not be having, offering the chancellor. At the moment, it would be rather the conservatives, but things can change very rapidly. When the Greens get in power, they still always will have to have a coalition government. And that will also, you know, sort of hold them back in taking more radical steps that are decided now or will be decided under the Green Deal. There will be a political force to push for more, but whether they will be actually able to really radically do more, I'd be doubtful, because they will be in a coalition government. Even at best, they would not come to more than 25% of the votes. Which is, yeah, one quarter, and they would be, the rest of the government will have many more votes, would have at least equally many votes as them. Yeah, thank you. ありがとうございました。よろしいでしょうか。あと2つ質問が入っております。河村さんからですけれども、EU 各国は、矛盾した、二元的な目標をかけているのではないかと。一つは経済を脱炭素化するということと、
それから、ちょっとこの辺私、不案内でわかんないんですけれども、その近隣諸国、すなわちノースアフリカ、北アフリカとの関係を強めるということ。この、二つの側面、この後半の方はちょっと私事実がよく、抑えておりませんけれども、矛盾してるんではないかということで、その背景にはリビアとアルジェリアは、炭素エネルギーの燃料の輸出国であるからというふうに書かれております。おそらく EU は脱炭素化するけれども、足りない分を、火力燃料、火力発電なりをところから借りて北アフリカに依存するのかと、そういう話ではないのかなと思いますけれども、それが一つと、これ英語で書かれておりますので英語で見ていただけるようだったら、ラノー先生と、ゲンホーファーさんに、回していっていただければと思います。それからいつもまた参加しご質問いただきます日本経済新聞の利根立さんからの質問です。欧州で消費者のグリーン意識が高く、消費者ですね。消費者のグリーン意識が高く、政府や産業界を牽引しているという話がありましたが、それはなぜでしょうか。ドイツで緑の党が支持を広げている背景も合わせて教えてください。ちょっと最後の方、緑の党でダブりますけれども。コメントございましたら、ラノー先生、ホバー先生、お願いいたしたいと思います。では、日本のパネリストの方で、こういうふうに自分は思うけれども、ということがありました。積極的にご発言いただければと思います。あれ？失礼。もう一つありましたね。吉崎さん、防衛研究所の吉崎さんからも入っております。これは、インフォデミックか。インフォメーションパンデミックということについてでございます。安全で、安定したDX、デジタルトランスフォーメーションを進めていくには、どのようにインフォデミック、インフォメーションパンデミックを、に対応していくようにしたらいいのかという質問であろうかと思います。インフォデミック、これどうするんだという話ですね。いかがでございましょう。なかなか微妙な質問が出ているように思いますけれど。ゲンバワーさん、ハボーさん、いかがでございましょうか。Yeah, I could not info pandemic. That's not really my area. But I could address the other two if you wish.I think that the first one was very much about sort of North Africa and the contradictions. I mean, it's clear that climate change is not the only policy objective. There are many more security, migration is much more important in the short term than security. So there's always a balance. In addition,We are not seeing the fossil-free Europe now. We're planning for that in 2050. And currently, globally, 80% of our energy that is used is still fossil-free, fossil fuel, oil and gas and coal. So fossil is still very, very important, far more important than any other source.And that, of course, explains as well the relationship to this country. So neighborhood, but also a fossil fuel producer, which is still happening. Now, the other question on why is Europe
so much, you know, why is climate change so important? Yes, I think one of the answers is in the question, because we have a lot of Greens. Green in the last European election, the Greens got the most extra votes, not the most seat, but there was a green wave in the European Parliament. There is a green wave all over, so that the other parties will need to take care of green topics. This is how democracy works. That doesn't mean that only the Greens can deal with it, but all the rest can do it. But I think very much I would think not in communication, but in action. In action, I think the industry is more advanced on average than actually policy. And that is similar to do with what happened in Japan. The global supply chains push for low carbon. And if you go in the international market, nobody wants to do, you know, on the long term, any high carbon product. That the whole hype, the interest is all in the low carbon. That's why industry says, let's go for it. There is no alternative. Certainly high labor cost countries like Japan and the EU, high tech countries like Japan are, of course, are the natural champions of this. This is the future of our industry. The debate is just very much, how do you deal with the old industries? And the old industry want to be protected and not changing, logic, everywhere the same. And how fast do we go? What's the tools? Which way we do it? That's the big debate. And there, I think a lot of different industrial interests are very, very different. There is a nuclear interest, which has a different approach than there is a renewable interest, and there's a hydrogen interest and a gas interest. And this is where we are. But generally, the industry is much more in favor of moving forward than what actually governments believe. That's my own conviction. I cannot prove it because of data, but this is my personal opinion. いや、はい、ありがとうございました。サプライチェーンっていうのは、コネクティビティの、重要なキーコンセプト、重要な概念ですので、それと結びつけて、このエネルギーの問題をそれに結びつけてご説明していただいたんだというふうに理解いたしました。吉崎、先生の方の質問が、ちょっと答えられないんですけれども、おそらく吉崎先生が問題されているのは、サイバーテロなんかにもつながるような話ではないかと思います。これは私が言うまでもなく、吉崎さん、フランスも詳しいので、私以上にご存知だと思いますけど、また私の専門のフランスなんかでは、まず、大統領がまず言うのはその辺のことでございまして、そういった問題をきっかけの話であろうかと思いますけど、今度は私たちの、パネルで、改めて宿題として勉強の課題に一つにさせていただきたいと思います。今日は適切なお答えはできませんけれども、また改めて、お話できればと思います。場合によっては、吉崎さん、私、ここに来て話していただいてもいいかなと思いますけれど。どうもありがとうございました。今日は長く、ちょっと時間を超えましたけれども、大変有意義なお話を、ランノー先生、それから、エゲン・フォーファー先生、誠意あるご回答をたくさんしていただきまして、とっても温かく私たち受け止めました。日本との関わり、今後、どういうふうにやっていくかということ、ちょっと私ども、今、ペシミスティックに日本の将来になってる、日本の将来ペシミスティックに考えてるところも多いんですけれども、うまく、ヨーロッパとサプライチェーン等でつながっていきながら、まさにコネクティビティでつながっていきながら、私たちも脱炭素化に迎えればいいなと思っております。私自身は今の段階とてもこう悲観的ではございますけれども、そんなことを考えながら、まとめにさせていただきたいと思います。今日は大変ありがとうございました。長時間にわたり、大変心からお礼申し上げたいと思います。私も学ぶところ大変多くございました。本当にありがとうございました。とりあえず私ここで司会者の席を下ろさせていただきます。どうもありがとうございました。それでは渡辺麻衣さんに理事長の方にマイクをお返しします。はい、
皆様、本日は欧州のグリーンディールに関わる最新動向をお示しいただきまして、大変勉強になりました。ありがとうございました。グリーンディールに関しましては、今後も掘り下げてまいりたいと思いますし、日欧協力の可能性につきましては、今後も多角的に追求してまいりたいと思います。ラノー先生はこの後も戦略があるということで、先にちょっと退席をされておられますけれども、ラノー先生、そしてエーゲン・フォッパー先生、本日はどうもありがとうございました。また渡辺博隆先生、パネルのメンバーの先生方、そしてご出席の皆様、大変ありがとうございました。これにて閉会させていただきます。